Támuid an seo a Cill Airne chun Chiarraí áitiúil Oireachtas na Samhna jabhfuil sa dé ar siúl. Tá gCill na Chiarraí agus níos fuide géan bailí le chéile don heimachtaí a lig agus raibh isteach le fáil amach go dtí tarla. Cúismór áthas dún bheith reising seo Cill Airne, nócha dó bliana a bhí mu an Samhna, chun saoil ar fad arthaí go mór ó bhí mu an seo mar dara. Ach tá tharbh sásta na háisne os an Glenígal an INEC os na chalí eile tar fáil dún. Tá na slúte móra take hena féin agus go leor eile ar amach go gcónaí. Líon mór Oireachtas go leor umathirí gus na cuairte daoine óga mu tharbh sásta le sin ó ráníil damsa cólagus eile. So srath mór fada imachtaí is ba mi tíir se tréach de tugaí nó gosmu do bhaile de damnig. Tá sé go thumtach ar fad bhfuil sé ar siúl an sa Cill Airne go sé takear an leis chun Oireachtas is dom gur bhí sé ar siúl so idir nócha dó bliana hen so támáilna ada ó bhí sé ar siúl agus tá buint ansbrí as nílam díreachach takethe a tú leis an air seachtaine agus le chun débeag an gárá rosta nochta ag club na féile so am tú leis sin. Díreach landráid tásúlam antána bhainte sé an Oireachtas ar seanós. So is bhailm teartta an Oireachtas chuile bliana agus bhailm tíocht tróna. Is tó go bhain cruúil mó go chaidgóirí a gahanna bliana agus a hagann tú seo caiiste le daine chuileáid sa tír a láirín sa chaige agus siúna an tábhachtta chu fád. Sma sé hiúanna mar sunne agus bhain má dras cáinte ceadte go scéalaíart agus bhí tudas fáda go nuí ó duna nágus i Chiarraí. Leid na lenta agus bhuair na bhuaranta ar ó fim a cul agus chuid fear a muíag siúla go sléamh sé hir chun. Leann si de lid éon le bhhain mag dóin sa sléamh sin. A Jimime sí áru agus ag sí fálantas sléamh áru. Cracking Hawaiian, I guess, not a bean the Coney. And that's your party more of them.